Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita ndalani kegeluhen si ibereken Tuhan man banta, rasa syukur yang boleh kita sampaikan atas kerina perbahanen ras kerina perukuren i adep-adepen Tuhan tetap menjadi prioritas utama si persembahkan si terbaik. E maka i bas kita mempersiapkan diri menyongsong pelaksanaan PJJ-nta minggu enda, tentu Tuhan mau berkenan hadir lako banci mengubah hidup kita. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta. Mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada geluh kami, ngataken bujur kami, Tuhan. Cukup melala kal perbahanenNdu si mbelin jadi pergegeh, pengingat man kerina kegeluhen si banci idalani kami. Keleng ateNdu jadi palas kekuaten man kami, Bapa. Ajari kami tole i bas merenungkan firman Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Keluaren pasal 19, ayat 1 seh ku bas ayat 8. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Berkat ka bangsa Israel i Rapidim nari, jenari i bas wari si pemena i bas bulan si peteluken, kenca ia enggo nadingken Mesir, seh ia kerina i Gurun Pasir Sinai. I je ipajekkenna ka kemahna i teruh Deleng Sinai. Jenari lawes Musa ku datas deleng e njumpai Dibata. Ilebuh Tuhan ia i datas deleng e nari, janah isuruhNa Musa ngatakenca man bangsa Israel, kesusuren Jakup, bagenda, "Enggo idahndu kai si Kubahan man kalak Mesir. Idahndu ka pe kuga enggo Kutatang-tatang seh jenda jumpa ras Aku. Desken rajawali maba anak-anakna i datas kabengna. Genduari adi iikutkenndu Aku, janah ipatuhindu perpadanenKu, e maka kam jadi bangsangKu. Kerina doni enda Aku empuna, tapi kam me jadi bangsa pilihenKu. Sada bangsa si nteguh man gunangKu saja, janah kam me jadi imam-imamKu." Kenca e nusur Musa i datas deleng nari, idilona pulung kerina peminpin-peminpin bangsa Israel, janah ikatakenna man peminpin-peminpin e kai si enggo iperintahken Tuhan man bana. Jenari jelma si nterem ngaloi ras-ras nina, "Nggit kami ndalanken kerina si ikataken Tuhan." Si enda isehken Musa man Tuhan. Enda me Kata Dibata si enggo ogeken kami i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, janah kata enda mbabai kita ku bas sada tema si ipeseh man banta, e me kap, jadi imam-imam Tuhan. Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita memasuki kegiatan-kegiatan pelayanan gerejanta, menyemangati ras mengingatkan kita kerina perpulungen kekelengen kami, melala dahin si enggo terlaksana i bas kita ngikuti kegiatan pelayanan rikutken tahun pelayanan kalender gerejanta i bas GBKP enda. Tentu sebagai anak-anak Dibata, kita pe tidak terlepas dengan apa yang kita butuhkan hidup. Kita butuh pembebasan, kita butuh keselamaten, kita butuh pergegeh, kita tetap iarapken Tuhan lit bas kita kiniteken dingen pengarapen. Guna mengaplikasiken e kerina i bas kegeluhenta, gegehta sebagai manusia sangat terbatas. Kita memiliki kelemahan dan kekurangan di dalam menjalankan kai si iarapken Tuhan man banta. I bas si e tentuna, i bas kekurangan kelemahenta, Dibata la pediatna kita erdalan i bas kekurangan yang kita miliki. Tapi dalam segala keinginan kita dan keinginan Tuhan untuk membebaskan kita, keleng atena e menjadi sada kekuaten i bas pengarapen ras kinitekenta nggeluh i bas doni enda. Sebab kekelengen kami, i bas perjalanan kehidupan yang kita alami, rata-rata kal kita ngatakensa genduari, makin sulit situasi kehidupan si inanami kita. Tapi amin bage gia, Kesulitan itu bukan berarti tertutup kemungkinan guna ndatken sada solusi si tepat rikutken kai si ibutuhken kita, si bersumber dari perbuatan Tuhan, si menjadi harapenta guna sialoken. Jadi enda me sebagai pengantar man banta guna memasuki perikopta i bas kita ngikuti PJJ-nta enda, gelah arah kita ngaloken kata enda, tambah semangatta untuk menunjukkan satu komitmen yang pasti i bas nggeluh sebagai anak-anak Tuhan. Perpulungen kekelengen kami, si menjadi bahan perenungenta Kitab Keluaren pasal 19 ayat 1 seh 8, i jenda kita ibabai secara umum lebe melihat bagaimana bangsa Israel ketika bebas dari perbudakan Mesir, janah si menjadi pembebas i jenda adalah otoritas Dibata si berkehendak dan berbuat, maka terjadi pembebasan e. Jadi kai sura-sura Dibata bebasken bangsana i bas perbudaken i Mesir nari? Tentu segala perbuatan Tuhan dia memiliki tujuan yang jelas. Salah sada tujunna e me kap, gelah bangsa enda ijadikenna sebagai bangsa pilihenna, bangsa si ikelengina, bebas i bas perbudaken kuasa dosa, bebas i bas perbudaken kuasa manusia, tapi yang berkuasa mengatur segala kehidupan bangsanya adalah Dibata sendiri. Dibata nuduhken sebagai Ia me pemimpin si tuhu-tuhu ngaturken perdalanen kegeluhen bangsana. E maka i bas perikopta enda, lit telu poin bagian besar iangkatken kami sebagai kerangka acuanta mengembangkan uga kita memahami kata Dibata enda si jadi gelemen i bas kegeluhenta. Poin pertama kekelengen kami, e me kapen bangsa Israel seh i Sinai. Perjalanan keluar sampai di Sinai, enda pe tentuna bagian daripada rancangan Tuhan bagi bangsanya. Kenca bangsa Israel seh i Sinai enda, kai nina Tuhan? Bangsa enda harus nimai i ture-ture Deleng Sinai, dan Musa akan pergi naik ke Deleng Sinai guna ngaloken 10 pedah Dibata, guna mbereken kiniraturen geluh nandangi bangsa pilihenna. Ketika bangsa Israel memasuki Gurun Sinai, i jenda bangsa enda nuduhkenca sada babak baru kegeluhen bangsa Dibata. Awal baru kehidupan bangsa Dibata si ipimpin Tuhan perdalanen kegeluhenna kenca ndarat i Mesir nari. Jadi i bas ia seh i Sinai enda, perintah Dibata gelah bangsa enda tetap nimai kerehen Musa i ture-ture Deleng Sinai enda, janah Musa jumpa ras Dibata i Deleng Sinai guna ngaloken 10 pedah Dibata si jadi ikuten man bangsa enda. Kekelengen kami, kerina si iperentahken Dibata erkelang-kelangken Musa, enda nuduhkenca uga Dibata sangat empati sekali terhadap keberadaan bangsana. Bangsa enda adi la kin ipimpin Dibata kegeluhenna, bangsa enda akan semakin jauh hidupnya dari Tuhan. Bangsa ini akan diikat dan dikuasai oleh bangsa lain. Tapi Dibata erkeleng ate lako banci saatnya pembebasan itu Dia berikan kepada bangsanya. Dengan pembebasan si kin enda mengikuti segala aturen-aturen si enggo itetapken Dibata guna idalanken bangsa enda. Jadi siidah, kai sura-sura Tuhan tole gelah bangsa enda ngikutken aturen e, poin berikutna kari ijelasken kami. Saja ngenca i bas aturen si ibereken Dibata man bangsana, gelah teridah hubungan antara bangsana ras Dibata tetap enda memiliki hubungan yang intens. La banci renggang, bangsa enda tetap ersukuten, tetap megiken kai si iperintahken Tuhan. Janah pe uga bangsa enda encibalken kegeluhenna dengan sesama manusia. Patuh man kepemimpinan Musa, Musa patuh man kepemimpinan Dibata, arah enda me idalinken Musa jadi pemimpin man bangsana, janah bangsa enda tetap menjadikan kepemimpinan Allah menjadi kekuatan si ngaturken bangsa enda nggeluh bujur, adil, ras pentar i adep-adepen Tuhan Dibata. E poin pertama. Poin peduaken erpalasken bahanta enda, e me kapen, ketika bangsa enda ngaloken pedah Dibata, poin si peduaken enda kita akan melihat perintah Dibata si harus idalanken bangsa enda. Kai perintah Dibata kekelengen kami? Si pertama lebe proses perintah itu, Dibata mbereken perintah man Musa guna ipeseh perintah Dibata e man bangsa Israel. Kai perintah Dibata e? Kita akan membaca di ayat 5 dan ayat 6. Nina Dibata e maka, "Ikutkenlah kai si Kuperentahken." E maka adi kam patuh ngikutken perentah Dibata, janah kam nggit nggeluhken kegeluhen guna Tuhan, ras pe kam Kujadiken imam-imam Dibata, enda me teridah biak-biak bangsa Dibata si jadi ikuten, si jadi hal si harus idalankenndu i bas kegeluhenndu. Enda perintah Dibata guna isehken Musa man bangsa Israel. Jadi perintah Dibata enda bage kin harusna ilakoken selaku bangsa Dibata, teokrasi. Dibata sebagai pemimpin si tuhu-tuhu man bangsa enda, dengan aturan-aturan perintah si harus iikutken bangsana. Kai tujunna enda ibereken perintah man bangsa enda? Sebab adi Dibata sebagai pemimpin yang paling tinggi dalam kehidupan bangsanya, la banci lang aturen Dibata nge harus iikutken. Sebab bangsa enda dalam pemerintahan Tuhan, dalam pengawasan Tuhan, dalam aturan Tuhan si banci ilakoken bangsa enda i bas kegeluhenna. Bagin si peteluken erpalasken bahanta enda, enda banci siidah i bas ayat 7 seh 8. E maka penrespon pernyataan kepatuhan bangsa Israel terhadap perintah Dibata. Uga respon bangsa enda ketika bangsa ini menerima segala aturan si ipeseh Dibata erkelangken Musa, dan Musa menyampaikan ini kepada bangsanya. Respon bangsa Israel kita lihat di sini melalui pemimpin-pemimpin si idilo Musa, si pertama siidah bersedia menuruti perintah Tuhan. Ntah pe banci sikataken siap laksanaken perintah. Si peduaken kekelengen kami, bangsa ini bersedia mengikuti perpadanen Dibata i bas kegeluhenna, menjadi bangsa si ikelengi Dibata, menjadi bangsa si kerajangen Dibata. Uga bangsa enda menerima padan e, mereka harus mengikuti aturan hidup bersama Tuhan. Jadi dari perikopta enda siidah, sada inti pemberitaan erpalasken kitab Keluaran pasal 19 ayat 1 sampai 8 ibereken i jenda sebagai benang merahnya adalah padan Dibata man bangsana, e mekapen menjadikan bangsa ini memiliki hubungan yang istimewa dengan Tuhan. Jadi arah kata enda kekelengen kami, tentuna menyikapi kata Dibata enda ku bas kegeluhenta. Ketika kita memiliki hubungan yang istimewa dengan Tuhan, segala tingkah laku kita, pola kehidupan kita, orat nggeluhta, kerina enda tetap beracuan kepada bangsa si kerajangen Dibata kita. Kita sudah dipilih, kita enggo iserapken, kita enggo ijadiken anak-anak Dibata, imam-imam Dibata si erdahin guna Dibata i bas kegeluhenta bas doni enda. Banyak tanggung jawab kita guna silakoken. I bas nehi tanggung jawab e kekelengen kami, mungkin kita pernah kecewa terhadap apa yang kita alami dalam kehidupan kita. Sura-suranta la seh, kekecewaan ada di dalam hidup kita, dan lain sebagainya. Mungkin terjadi kehidupan yang mungkin menjadi lemah kita dalani kegeluhen enda. Sementara tuntutan Tuhan man banta begitu banyak yang harus kita lakukan. Ingat, ketika kita menomorsatukan tuntuten Dibata, la lit si metahat ngaturken perukurenta nggeluh bas doni enda. Si menjadi masalah kekelengen kami, di atas segala kehidupan kita, tuntutan hidup kita si utamaken, maka si inget tuntuten Dibata guna silakoken kita. Akibatna kai? Adi tuntuten doni akapndu si jadi perayakenta, melala kal si man ukuren ras si man capen target nggeluh bas doni enda. Sebab enggo lit sada dua teta, enggo lit dua telu teta, adi enggo lit telu kerina teta baginta si nasa lit, asa pengidahta, perasaanta, pemegita, kai si itawarken doni enda. Tapi hidup kita di dunia ini, Tuhan mengeluarkan rasa capek berpikir kita. Tuhan mau membebaskan hidup kita dari kungkungan duniawi si menguasai kita. Dia mau berkenan hadir dalam roh kita yang paling dalam, gelah kita terkendaliken, gelah menikmati kehidupan kita dalam pimpinan Tuhan. E maka nina Dibata, "Adi nggeluh kam, nggeluhlah guna Tuhan. Adi erdahin kam, erdahinlah guna Tuhan. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e guna Dibata." E maka rikutken kata enda, jadi imam-imam Tuhan, banyak hal yang boleh kita tunjukkan dari sikap hidup kita sebagai imam-imam Dibata. Imam-imam Dibata artina kerina si ilakoken kita untuk mempermuliaken Tuhan. Baik i bas pendahinta, perukurenta, i bas jabuta, uga kita berelasi dengan orang lain, semua itu berdampak erkiteken relasi kita dengan Tuhan sangat baik dan kuat. E maka, i bas kita ngikuti PJJ-nta enda, lit diskusi si menjadi pokok perbincangan yang boleh kita diskusikan, menambah semangatta i bas kita ngikuti PJJ enda. Penungkunen si pertama, ogeken kami. Turiken pengangkanta adi kita igelari imam-imam Tuhan. Erpalasken kata enda, adi ikataken imam adalah kalak si erdahin kerina enda guna ndahiken dahin-dahin ibadah man Tuhan. Jadi adi kita enda ikataken imam-imam Dibata, kita kerina bertanggung jawab ndalanken kerina orat kegeluhenta guna mpermuliaken Dibata. Ku ja pe kita lawes, termasuk mengikuti ibadah, dari kehadirenta amin pe kita la erdahin sebagai serayan Tuhan, tapi kita memiliki tanggung jawab dalam pelaksanaan ibadah e mpermuliaken Tuhan. Misalna, sebagai perpulungen reh kita ku gereja ngikuti ibadah, seh bas rumah pertoton e sikap kita, lanai kita gejek, lanai kita kuskas kai deba si dahiken, e labo metunggung i bas kita reh ndahi Tuhan. Tapi datang kepada Tuhan dengan sikap bersiap menerima firman Tuhan yang berkenan hadir bagi kita dan siap menerima itu, kita pulang dengan damai sejahtera. Tapi dina ngikuti kebaktin pe ribut kita, kuskas kita, kujah kujenda, e erbanca kam pe kai pe la lit dandu, kalak si deban pe terganggu oleh perbahanenndu. Bagem kira-kira contoh kecil yang boleh kita kembangkan lagi dalam sikap hidup yang lebih luas. Si peduaken kekelengen kami. Mari sidiskusiken kai saja kin dahin Imam Aron Tuhan i bas doni enda. Dahinta kerinana selain daripada mengikut perintah Tuhan rikutken bahanta enda, nggeluh i bas pimpinen Tuhan, em perayakenta. Labo kita jadi budak doni enda, tapi kita jadi kalak si ngikutken perentah Dibata selaku Aron Dibata. Janah si apai dage si ngasup kita ngelakokenca tandana kita imam Dibata? Si ngasup kita ngelakokenca akap kami evaluasilah dirita. Labo banci kukataken enda poinna si enggo ngasup kita ngelakokenca ninta. Tapi dengan kejujuran kita erpalasken kata Dibata enda, poin yang mana sudah kita lakukan, serikutken Aron Dibata, imam-imam Dibata i bas kegeluhenta. Arah kejujurenta dan evaluasi diri kita, kita mau memperbaiki lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen. I bas kita ngikuti PJJ-nta, melala kekurangenna mari sisempurnaken kekelengen kami. Selamat mengikuti PJJ, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, paksana kami ngurati kataNdu enda, tambah semangat gegeh kami, i bas keleng ateNdu si ngajari kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.